Mo chun chun ta. Ni abo ai aban bodo bokorong phaya ku. No, hello, Bondo. Hey, dost. Yaar, riti. Bon, bon, boli lago. Hey, masa nai lega na. Oh, masa sakit phadi. Biyang abo, apungman puron. English no na. Aing tija, yang tisa nai jang nai phu. Pung phidi hin. Yang tiga si tongo, yang tiga si tongo, haja. O tu. Atomsa plan khai phailaimani Sibaijala o. Engko miya plan khaimani no, hai phano miya phaijakliya, tini atomsa plan khailaikha, hingke ang bank rogo thangwi phaikha, hingke, oi, chwng koita nokhor kamo? O, 2:30 o. 2:30 o chwng nokhoro, sarik chwng naikhe taisa tongkhe kisa chwng nukthotok. Chwng daitino sobaikhe ta nogo gana gana ba, o, bike, o, pungwi tongkha singho. Ko 10 minute rok nango ta, Bisramganj ni simi, Sibaijala phainani. Singho pungwi tong sai omo. Vlog khaijaya balok kha. Khaya hinwi tongmani no. Tini bo, iko yang vlogger tei masa tongo hwnkhe ba. Bo khai tongo hwnkhe bo ang khaiyong soi thangwi khai kha ta. O, ma khe pungkha. O. Tarzan. O, Tarzan, Tarzan. Mar khorang mar wngwi tong, ang gurumwi tong. Ya hada. Soto. Satulu. Tei masa phaini tongmani chwng bai. Satulu. Bon nogo borok kwrwi hinwi phai maliya. Borok khana hwnkhe town o thangmani bwla, iko puran chong. Khana town thangmani bwla. Hwnkhe joto bai ekhe bereng sin hinwi nai. Tei masa tongmani, uliso no call khaimani bo phone receive khaiya. Hwnkhe ba chwng aswk phailaikha ta. Vlog rok khaijak balok khai. Khaijak balok khai nini khaya no tongmani. Hingke bo khai tongo hingke ang khaijak muchung thangkha ta norok video nana muchung thangkha ta norok video rwjak balok tong hingke ba. Bo norok subscribe khai rwbaidi bo norok 4K kakha subscriber. Ang hai phano ani 10K ka phano ani oro to aswk bwrwi rok hai bo boro views rok kanaisa. Ang phaimani rok hingke chas chas liya bo himni chas si ang to first o vlog khaina phaimani ala haino phaima se hingke ba hingke borok khai tongo hingke ba ang khaima sung thang hingke khaikha ta. Sarik swngjak swn. Hari, oi bo nai legena. Mwsa chikon tete phunugo norok tabuk. Haibeno mono mwsa, mwsa hai bwla. Mwsa chikon hinwi mano. Ang to bumung rok sai manjaya. Menu, menu. Ang rigo ja, ang basa bai. Do, do. Buphuru. Phaile ta, so tamo no gana gana ba. 20 minutes nangya ta. Borok ta gana gana tong sisa. Tam phutla bwsai mo. Ih, nai se kwbangwi thwi tonglaikha. Ih, aboni chakli, ih, belai thas thwi tonglaikha. Iko mo de. Hade, hade. Oro kaisa singho tongkho, naikhe phaimani. O, iko singho. Biyang kha? Iko, iko, iko. Aswk kaham khe sijakya. Bike rok chakya balok kha, bike ride kaisa khaina muchungmani, purano samani. Omo bike se tuphaiya, gari se tuphaiya, Agartala ni simi hwnkhe ba. Chwng agi Unakoti rogo thanglaimani borok bai no. Iko bo tongo, hai phano. Moni khe aphuru bike kwrwi, hingkhe bo aphuru buini ukulok kaisa mani bo bai bo bike kwtal paimani ride se khailai balok kha. Hai phano khailainai tei koyek mas o norok tei waisa phaiphuru Sabroom thalaiyan, Baisoro thangwi thwi phailayan do. Iko mono bo Baisoro talangnani. Yang hadar. Chini Kalbari sok bai liya bo. Boni bo Bangalore tongo, hwnkhe ba phaimaliya ta bo. Siyala se chikon na le. Siyal ya. Iko naidi. Mo siyal phano abo jat tam khumu. Hoksi da hwn. Ni chikon de se mo. Masan da? Masan. Ei, bondo. Dara, dara. Moro marsi, sajung bono. Omi, abo te, abo, abo. Oh. Wah. Ei, oro tamni no. Mo bahari ma phunuk sinai. Ei ko, taile phunuk mani. Ang age scooty paimani tain dino. Scooty paimani tain dino Sipaijala phainai. Ang gate twi nokhoporo police bai romjago. Mane kha rang mar kha ta ang first paimani o license bo kwrwi, helmet bo kwrwi. Hinkhe ani para le kuyang bwla. Iko yang side kwlaio tei yang side o Laitosora. Hinkhe chwng tongmani tabuk Bisramganj o, hinkhe chwng Laitosora tei hinkhe gana bwla. Hinkhe iko aphuru scooty paimani tain dino Sipaijala phaimani ta. Hinkhe iko aphuru police bai romjakha. Hinkhe aphuru 500 fine maro. Hinkhe ani cylinder pipe bo aphuru je dino paio, a dino no cylinder pipe swlaijago scooty ni. Hinkhe 4500 khe pungnai jat najak ta. Abagwi nai tei fine sani tongo, hinkhe 500 taka khe kono mote khe gosiri mankha. Hinkhe tabuk ko bike bai bo jekono somoi Sipaijala rogo phainai khe to phaimano, phaiyani karon khe ani bike tabuk to KTM, a KTM o je ukologo ko rwchaya tei harpek rok rwchaya tei khe rwmani abo je dino paio, a dino no a KTM showroom khibi khe phaijakha, mane kha ang naiya hinwi rwkhe phaikha, hinkhe tabuk khe i harpek ni hinkhe to kono wngya problem. I chain o je ko chain ni oil ma rwmani abo rwkha hinkhe kosom kosom rwchao sat rogo, sat kwbangma nosto wngwi thangbaikha ani abo haikhe, hinkhe iko puran song phaikha hinkhe ba tini bo gari bai phaikha ta. Bike ride bo rwijak eba rwkha hinwi rwna hinwi tongo. Abo hinkhe. Hoini dino phai mas rogo phen thangsin. Tam tong. Ui, o ma gurijak si. Iko. Oro masa musle. Sibung musle dahan. I bong ada abo khe tok. Sai me khoda borok bono. Holing nai ginai tabuk. Ei, abo tangla kuphur kuphur abo naithoka. Toling phunuk nai norokno tabuk. Toling. Ten ten. Ukuluk camera tei phunukan. Takhuk, takhuk ge ko. Ukuluk naisik mano, ayang naisik tris nadi. Ukuluk naisik mano. Oh. Ah, peran thanai ka. Ukuluk naisik ang. Kotor phili naisik bo. Pura 360. Totora pura guri mano bo, ulta khe. Abono 360 ni hari mano bo. Abono sungphai rohor ba. Barbecue khaijak abo. Yogi. Yes ma. Yang khe kuphur jat. Mono satlo relation tlangai. Muya bono bottle chawnai. Lengsuka himang himang. Mwnamo. Tamo wngwi tong hala bo? Photo bujak na? Wow. Sagwi tong bwle nono video. Nice pose, Sinja. Wah. Oh, yakung rok tor bwle. Naidi, naidi ko. Naidi, naidi ko. Naithokma se o yalwkti, mwchangma se o kormoti. Rubber twi kogwi rwkha to. Tamo lori ya rwkha. O, koi rubber di rwjak phan ma thikla. Tam hwnai, ang bung saimaya, mono boga order. Ei boga, mo boga order. Hello bondo, kaham tong bondo? Maisa ka bondo? Tam mungwi tong sa, tam bwrwi bai kak le. Bondo? Walai thanglai kani. Oh, kak ya, kak ya nu. Kisa mood kharap ma dai aboni. Ya, bondo. Boi ha salai thanga. Ye tara tisa tong bo. Ye tara yasa tisa phuru. Bo order jat. Oh, kuano rong no. Papuri, rong masa. Ye tara yasa rok tong la. Skin rok tami nang hongwi tongma hai. Auto agin simi da. Pa mole kuphur. Mun budi ton na heda. Pa mo na choka nai ila hadar. Budi ton nai. Non to sol to kala ha. Kuphur bole. Mo naithogo. Nai nai di bono salai sugo. Mo naithoka. Nai nai di bono salai. Naithoka? Bo naithok. Omo naithok. Yab da. Hingke mata abo naithok hingke tarpore favorite he nai bai di norok. Ani ya. Jotoni favorite ya. Wah, moyur. Naithok mani se bon bwkrang se. Bwkrang phlok de. Ma colour naithokma se. Totarani a colour rok. Ei khitong colour rok. Pa o. Hadar. O ajan mo mar khe colour mar wngwi tong bole. Nini le boni totarani rok o. Agi tangwi o chwrai tongphuru moyur bwkrang ma pai khalo ma daba. Naithok nugwi ma daba. O ma. Ano je Salman Khan khaklabo the. Iko aphuru ni ang sai da agi yakung khora masa tongo hinwi nai. Tai phen khora kuto thiya kuto mo. Ang 2-3 bosor age phai phuru bo khora tongkho. I abo injury swngjak. Thiya ta aphuru bo khora no hamliya ta. Aha. Abo. Mwkhra. Acha masa. Borok pungman mo hai. Chwng tabuk nogo thangsinai, hingke bono khe nogo kalangwi thangsinai, hingke hadar bo nogo tongsinai bo, hingke chwng tabuk kisa rail station thangana. Tabuk lama suja. Oh, tabuk sunroof kisa nahogana. Ten tene. Or kisa nangana.